giyé goi ba hoó giyé goi. Híbaye manúic íbaré honó nuksani nogorér. Nuksani nogorér hoilé noó íba bicó noó, noó lore, noó sisiya, noó thonthona. Dekíte ekká cúndor no laadde bana federal adde híyanolla bóli eçé kissú kissú maincé, kissú kissú báiyainde ar uggúa fedara íba bañsura íbaré fit gorí féli goróya ókkolé ar ek hodar lagai diyóre gam. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár aziz bái ekkán masala zanibolla asé, tair masalar khulasa óiye de. Ehón kissú kissú maincé dat báñgi zagói, yáto hoó zagói, baiththó ói zagói, íinoré felastikor endilla mikká dat, baáttu dat laga ítara. Toi, yáni dat agorgún loiyóre fúan gorí félai diyé. Endilla goríyoré dat lagan nan yián córan ki jaiz náki jaiz noó, onorar muúntun añár bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé, awalan añáráttu ekkán ciz zana foribó de, mabdaiyan, yáni, fortom hoó de eri añárar decór mazé, añárar luga, Bangladecór laiye fortom en hoibó, foóilattún en hoilé hoó. Ehón kissú kissú Arobi lofz hoilé baz bái ende no buzé de dehá zar. Mabdaiyan mani, añáráttu ekkán mukaddama hásiyote masala buzá foribó de, Allar hílkiyot ziyán asé, yiánoré tagir gorón, yián córiyotor mazé nazayez. Allaye añáráre nak diyé, han diyé, suk diyé, kual diyé, sul diyé, mus diyé, dat diyé, iín bekkún Allar hílkiyot. Allar hílkiyotoré fosón no goríyoré, zinotolla bóliyoré, Allar hílkiyotoré tobdil gorón, tagir gorón, yián córan nazayez. Mutaaddid nususor dara sabit. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "لا تبديل لخلق الله." Endilla aró ayat mazé asé, "إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا." Suratun Nisar 117 nombor, 118 nombor ayat. Endilla uggwá hádis córif, عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله أو خلق الله. رواه مسلم. 2125 nombor hádis, Muslim Córifor mazé. للحسن المتغيرات خلق الله. المتغيرات خلق الله. Yián bilkul nazayez. Kuran Córifor ayat ar ahadisor dara foriskar wadeh, ze honó ekkán ciz Allaye banaiyé de, Allar hílkiyot, dat tera mera ók, yáni usol nis ók, Allar hílkiyot ziyán asé, yiánoré fosón no goríyoré zodi tobdil tagayur gorón, yián nazayez. Wa amma elajan, aiban, hotá gom gorí kéyal goijjó, duwá alfaz estemal gorí nai. Elajan wa aiban. Diyan wajaye dat areggwá, felastikor dat zura don otoba areggwá lagon, yián mazé honó háraj nai. Dat fori giyé dóro, otoba dat hoó giyé goi zendilla bái fusár lor. Yián aib, dekíte aib mikká lager. Honó Allar, yián de honó Allar hílkiyot endilla no accíl ba, gó giyé de na. Allar hílkiyot endilla no accíl, otoba báñgi giyé goi. Allar hílkiyot to honó endilla no accíl. Allar hílkiyotore nafosón gorón, yiánoré inkar on, Te baire zinatolla ar uggwá dat lagon, yián nazayez. Há, albatta, onottún báñgi giyé de, deite gom no lar. Otóba ibáre elajon dabailla buli ore biya, dat ar uggwá laga forer, plastikor, yián mazé hono kisime haraj nai. Uáde ayate hotá, yián mana no gore, honnán, ibattú dat báñgi giyé goi, otóba dat fori giyé goi, dat ar uggwá lagon, yián hilkiyotor inkar de hotá yián buza no za. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Allar, yani, maderi hilkiyotor mazé dat Allaye zendilla banaiye, yiánore Allar hilkiyotor inkar on, fosón no goron, ar uggwá, ar hodún dat te nize baade cúndor olla banon, yián nazayez. Acá gorí eddur foijjonto onor sual óiye, wazeh, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.